Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Нӕ республикӕйы нысаниуӕгджындӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Абон нысангонд ӕрцыд Паддзахадон тырысайы бон. Президент йӕхимӕ райста бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсынмӕ ӕфсымӕрон республикӕтӕй ӕрцӕуӕг делегацитӕ. Скъолаты банысан кодтой паддзахадон тырысайы бон, уагъд сын ӕрцыд нӕ республикӕйы ног историйы фӕдыл уроктӕ. Абон нӕ республикӕйы нысан кодтой паддзахадон тырысайы бонӕй. Уый фӕдыл уагъд ӕрцыд Ирыстоны тырыса хӕрдмӕ сисыны цытджын церемони. Ацы бӕрӕгбоны цытӕн республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Абон нӕ республикӕйы нысан цӕуы иууыл сӕйрагдӕр паддзахадон бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Ӕнудӕсӕм сентябры у Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон тырысайы бон. Ацы цытджын боны уагъд ӕрцыд нӕ паддзахадиуӕгады иууыл сӕйрагдӕр атрибуттӕй сӕ иу, адӕмы иудзинад ӕмӕ Фыдыбӕстӕйыл иузӕрдионы нысан Хуссар Ирыстоны тырыса хӕрдмӕ сисыны церемони. Президент Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ паддзахады ацы атрибут саразыны хъуыддаджы хайад чи иста, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Афтӕ ма радзырдта, нӕ хӕдбардзинадмӕ цӕугӕйӕ нӕ адӕм цы зындзинӕдтӕ бавзӕрстой, уыдон фӕдыл. Поздравляю вас с Днем государственного флага Республики Южная Осетия. Символом нашего народа в новейшей истории Осетии бело-красно-желтый триколор стал в 1989 году в период пробуждения национального самосознания. Желание иметь национальную символику было формой самоидентификации нашего народа, вопреки той беспрецедентной лжи, которую транслировало на весь мир нацистское грузинское руководство, чтобы оправдать свою агрессию против малочисленного народа. Воссозданный в рядах участников национально-освободительного движения, осетинский триколор все эти годы вдохновлял защитников Отечества на победу, объединял осетинский народ в борьбе за свои права, воодушевлял наших тружеников, интеллигенцию и спортсменов на новые достижения. Паддзахадон тырысайы боны тарадон хатт нӕ зӕрдыл ӕрлӕууы нӕ чысыл, фӕлӕ ӕнӕбасӕтгӕ ӕмӕ кадджын бӕстӕйы истори. Уый йемыдзаг у зындзинӕдтӕй, кӕцытӕн нӕ адӕм бафӕрӕзтой, сӕ сӕртӕ не ркъул кӕнгӕйӕ. Нӕ тырыса нӕ разӕнгард кӕны размӕдзыдмӕ, уӕлахизмӕ ӕмӕ ног ӕнтыстытӕм. Ацы тырысайы бын Хуссар Ирыстоны адӕм растадысты нӕ бӕстӕйы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл тохмӕ. Зындзинӕдты сӕрты хизгӕйӕ дӕр мах иу хатт дӕр нӕхи нӕ фегад кодтам ӕмӕ бынмӕ не руагътам нӕ паддзахады сӕйраг символ, нӕ тырыса, банысан кодта йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан. Стыр бузныг мӕ фӕндон кӕмӕн дӕр зӕгъын, обумӕ бертынбылыстӕн. Нӕ тырыса кӕй систам, нӕ абоны бон кӕй нымайӕм, уый тыххӕй. Алчидӕр ӕй хъуыды кӕны, ацы театралон фӕздоттӕ ирон байтӕгтӕ Ирыстоны хъӕбултӕ ирон тырысайы раз арт куыд хордтой, Ме ӕргомӕй тарӕй куыд зыдтой сӕ райгуырӕн бӕстӕ кӕй бахъахъхъӕнынц Ӕвзыд хъайтарты фӕрсы абон фадат ис кӕстӕр фӕлтӕртӕн, цӕмӕй спорты дӕр, культурӕйы дӕр, паддзахадон арӕзтады дӕр нӕ тырыса бӕрзонд иса. Хуссар Ирыстоны уарзон ӕмӕ адӕмон артисттӕ сыххӕст кодтой вокалон къорд Бонвӕрноны зарӕг. Ацы зарӕг ссис нӕ паддзахады сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл нӕ адӕмы тохы ӕнӕофициалон гимн. Джиоты Оксана Кустаида, Бететы Алим, Ирина Гогинова, телекомпани Ир информацион рауагъд Абон. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста Хъӕрӕсе-Черкесы делегацийы къорды. Уый ӕрцыд нӕ паддзахады расидыны боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсынмӕ. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд, куыст кӕй цӕуы Цхинвал ӕмӕ Черкесскы хсӕн ӕмгуыстады фӕдыл бадзырд бафыссыны фарстыл. Республикӕ расидыны бонмӕ Хуссар Ирыстонмӕ делегаци ӕрцыд Хъӕрӕсе-Черкесӕй. Уазджыты абон йӕхимӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Уыдон президентӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕн арфӕ ракодтой ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн. Поздравляем вас, вас, жителей Республики Южная Осетия, с этим, с с этой датой, с 32-й годовщины обретения независимости. Хотим пожелать мирного неба над головой, процветания вашей стране и вам, как вновь вступившему в должность президента, пожелать удачи на этом нелегком поприще, чтобы были люди, которые поддерживали, чтобы у вас выстраивалась продуктивная работа на благо вашего государства. Ӕрӕджы президент Гаглойты Алан уыд Хъӕрӕсе-Черкесы. Рашид Темрезовы фӕхуындмӕ гӕсгӕ ӕмӕ хайад райста ацы республикӕйы сырӕзтыл 100 азы сыххӕсты цытӕн цытджын мадзал. Программӕйы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны президент ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесы сӕргълӕууӕджы официалон фембӕлд. Видели настрой народа, видели, как радовались люди, какое понимание, какую общность среди жителей республики. Все понимают, что в такое тяжелое время, когда всем нам нелегко, все же находим в себе силы приезжать друг к другу, поздравлять друг друга с такими значимыми датами. Сегодня мы хотим выразить огромную благодарность, то, что вы сегодня рядом с нами разделяете этот праздник вместе с народом Южной Осетии. Уазджытӕ Гаглойты Аланӕн балӕвар кодтой уазныв. Йе ргом здӕхт у дӕсӕм ӕнусы ӕртӕ алайнаг аргъуанмӕ. Эта икона написана неизвестным автором, но очень схожа с Туринской плащаницей. Хотелось бы вам тоже, подарив эту икону, один глаз, если видите, у него с прищуром, вот он смотрит на своих недругов с прищуром, такой строгостью, а другой глаз открыт и доброжелательный, чтобы и вы также тоже смогли доброжелательно смотреть на своих друзей и сторонников. Это вам. Делегацийы уӕнгтӕ радзырдтой, зӕгъгӕ, куыст цӕуы Цхинвал ӕмӕ Черкесы ӕхсӕн ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ ӕфсымӕрдзинады фӕдыл бадзырды бафыссыны фарст аскъуыддзаг кӕныныл. Ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой фӕндаджы картӕтӕ. Раразмӕгонд ӕрцыд конкретон хъуыдытӕ ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы бадзырд бафыст ӕрцӕудзӕн. Четхъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Президент Гаглойты Алан ма йӕхимӕ райста Хӕларадон Республикӕ Абхазы делегаци дӕр. Банысангонд ӕрцыд дыууӕ республикӕйы фӕзынды ӕнгӕс истори. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныг загъта уазджытӕн сӕ хъусдарды тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан йӕхимӕ райста Абхазы республикӕйы делегацийы. Фембӕлды хайад райстой дыууӕ республикӕйы юстициты ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрадты минӕвӕрттӕ. Делегаци Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд республикӕйы бон банысан кӕныны цытӕн мадзӕлтты хайад райсыны нысанӕн. Народ Южной Осетии отмечает праздник, и наши абхазские друзья, наши братья, сестры опять рядом. Впрочем, как и всегда. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕн ис паддзахадиуӕгады сырӕзты иумиаг истори ӕмӕ зӕгъӕн ис бӕрӕгбонтӕ дӕр нын иумиаг кӕй сты. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта, Абхазы Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы царды иудадзыг дӕр активон хайад кӕй исы, уый тыххӕй. Южной Осетии и Абхазии пришлось очень многое вместе пройти. Мы прекрасно помним те трагические времена, когда и в Осетии, и в Абхазии были, проходили боевые действия в 90-х годах. Всегда мы друг другу подставляли братское плечо, завоевали независимость. И вот сегодня, благодаря, конечно, к сожалению, тем потерям, которые понесли и народ Абхазии, и народ Южной Осетии, сегодня мы встречаемся и поздравляем друг друга с праздником. Уымӕй размӕ ма Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы Республикӕйы юстицийы министрадтӕ ӕмкуыст кӕныны фӕдыл бафыстой бадзырд. Состоялось подписание соглашения о взаимодействии между Министерством юстиции Республики Абхазия и Министерством юстиции Республики Южная Осетия. Для нас это знаковое и очень важное событие в связи с тем, что наши братские отношения между ведомствами в том числе обрели конкретную правовую форму. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис дарддӕры ӕнтыстджын ӕмархайдӕй дӕр. Биазырты Стелла, Коцты Аида, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Бӕрӕгбоны мадзӕлтты хайад райсыны тыххӕй ма Цхинвалмӕ ӕрцыд Донецкы адӕмон республикӕйы делегаци дӕр. Уый уӕнгты дӕр йӕхимӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг, дзырд цыд дыууӕ республикӕйы ӕхсӕн ӕмгуыстады фарстытыл дӕр. Абон ма президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста Донецкы Адӕмон Республикӕйы делегацийы. Президент бузныг загъта, рӕстӕг кӕй ссардтой ӕмӕ кӕй ӕрцыдысты, цӕмӕй та радон хатт нӕ цины хъуыддаджы нӕ фарсмӕ балӕууой. Вот это плечо и в праздничные дни, и в самые тяжелые времена мы, наверное, даже обязаны подставлять. Мы знаем, что сегодня вместе с вами защищают территорию республики и наши осетинские ребята. Они там участвуют в этой специальной операции с чувством обязанности, с чувством защиты нашего общего пространства, русского мира. Мы должны все-таки, чего бы нам это ни стоило, вместе защитить ту историю, богатую историю, которая у нас есть. Президент Гаглойты Алан уазджытӕн загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ, зӕгъгӕ, тагъд рӕстӕджы сӕ зӕххыл кӕронмӕ цы бахӕццӕ уой хӕстон архӕйдтытӕ ӕмӕ Уӕлахизы бон иумӕ цы банысан кӕнӕм. Уазджытӕ дӕр Хуссар Ирыстоны адӕмӕн бузныг загътой, алыхатт дӕр сӕ фарсмӕ кӕй балӕууы. Зӕгъгӕ, сымах уыдыстут фыццӕгтӕ, нӕ хӕдбардзинад нын чи банымадта, ӕмӕ уый махӕй рох никуы уыдзӕн. Сегодня огромная честь находиться здесь, разделить с вами вместе празднование ваших государственных праздников. И я, наверное, повторю все то, что говорят обычно наши лидеры нашей республики, что Республика Южная Осетия – это братское наше государство, потому что именно вы стали первым государством, которое признало Донецкую Народную Республику. Именно вы, не колеблясь, сделали свой выбор. И пока другие раздумывали, просчитывали риски, думали, как, чем это чревато для государства, для народа и еще, может быть, какие-то интересы, Республика Южная Осетия и народ, главное, люди Республики Южная Осетия поддержали наш выбор, наш путь независимости. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕ дарддӕр дӕр ӕмгуыст кӕнынц ӕмӕ ӕппӕт дӕр араздзысты, цӕмӕй уыцы ахастытӕ ӕнгомдӕр ӕмӕ фӕстиуӕгджындӕр уой. Бӕрӕгбоны цытӕн уазджытӕ президентӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Четкъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Президент Гаглойты Алан ма йӕхимӕ райста Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты, афтӕ ма Абхазы Республикӕйы хӕстон архӕйдтыты ветеранты. Уыдон дӕр нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсынмӕ. Фембӕлды фӕстӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой ӕдзард хъайтарты цыртытыл. Паддзахадон тырысайы бон ӕмӕ республикӕ расидыны боны цытӕн мадзӕлтты хайад райсыны нысанӕн Хуссар Ирыстонмӕ официалон балцы ӕрцыдысты Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты хӕстон архӕйдтыты сахъатджынтӕ ӕмӕ ветерантӕ. Афтӕ ма Абхазы Республикӕйы делегаци дӕр. Абон паддзахадон тырыса цытджын ӕгъдауӕй хӕрдмӕ сисыны фӕстӕ делегациты уӕнгтӕ йӕхимӕ райста президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг уазджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны адӕмы фарсмӕ кӕй сты, уый тыххӕй. В 1990 году Совет народных депутатов провозгласил Республику Южная Осетия. Это был практически отчет новейшей истории Южной Осетии. Через многое народу, конечно, пришлось пройти. Эта независимость нам досталась такими очень большими потерями. Я надеюсь, что в ближайшее время та спецоперация, которая сегодня проводится в Донецкой Народной Республике, тоже будет доведена до логического конца. И мы вместе будем праздновать и будем принимать участие в торжествах и в Луганской Народной Республике, и в Донецкой Народной Республике. Конечно, тяжело об этом говорить, мы через это уже прошли. Я думаю, что все это будет не зря. И над этими республиками, братскими республиками, будет чистое небо. И вместе будем радоваться успехам и достижениям друг друга. Президент ма бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны хӕстон архайдтыты рӕстӕджы чи фӕсахъатджын, уыдон фонды къухдариуӕггӕнӕг Плиты Мадинӕн. Сахъатджынтӕм йӕ хъус алыварсонӕй кӕй дары ӕмӕ сӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууы, уый тыххӕй. Уазджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой президентӕн, йӕхимӕ сӕ кӕй райста ӕмӕ сын хӕстон ӕххуыс чи кӕны, уыцы хуссарирыстойнаг ӕфсӕддонты тыххӕй. Ваши ребята оказывали нам огромную помощь в боевых действиях. Воевали, служили. Многие ушли от нас. Царствие Небесное. Да пусть пухами будет земля. Это настоящая братья. Война, какая она ужасная не была бы, она нам дала родных сестер, родных братьев. И вот чего не то место, где ты родился, а вот то место, где родные. Вот каждый раз, когда едешь, чувствуешь родину, вот чувствуешь родных, чувствуешь то, что здесь братья, здесь сестры. Огромное вам спасибо. Президентимӕ фембӕлды фӕстӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой фӕндзӕм скъолайы кӕрты мемориалон цырты размӕ, майор Ветчиновы цырты размӕ ӕмӕ ма ӕндӕр мысӕн бынӕтты. Гӕззаты Еленӕ Куыдзеты Азӕмӕт, Медойты Ринат, информацион рауагъдабон. Абон ма республикӕйы скъолаты дӕр цытджын ӕгъдауӕй хӕрдмӕ систой паддзахадон тырыса. Уый фӕстӕ ахуырдзаутӕн паддзахадон символты фӕдыл ауагътой уроктӕ. Паддзахадон тырысайы бон у ӕппӕт республикӕйы чи иу кӕны, уыцы бӕрӕгбон. Абон уыцы иу рӕстӕджы боны 12 сахатыл ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты цытджын ӕгъдауӕй хӕрдмӕ систой паддзахадон тырыса. Ацы хъуыддаг ӕххӕст кодтой ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ активисттӕ, сывӕллӕтты организацийы раззагонты уӕнгтӕ. Паддзахадон гимны зӕлтӕм ралӕууыдысты рӕнхъӕй. Фӕндзӕм къласы ахуыргӕнинаг Джиголаты Владимир сӕххӕст кодта кадджын хӕс. Сегодня день государственного флага, и я впервые поднял государственный флаг, и мне было очень приятно. Республикӕйы скъолатӕй иуыл фылдӕр ахуыргӕнинӕгтӕ кӕм ахуыр кӕны, уыцы скъолатӕй сӕ иуы скъоладзаутӕн бацӕттӕ ӕрцыд бӕрӕгбон. Ирон кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ систы концертон программӕйы сӕйраг номыртӕ. Мах хистӕр фӕлтӕр хӕсджын стӕм, цӕмӕй нӕ сывӕллӕтты хъомыл кӕнӕм патриотон ӕнкъарӕнтыл, райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ нӕ адӕмы уарзыныл, банысан кодта фыццӕгӕм скъолайы директор. Государственные символы завоевали ваши отцы, ваши братья, деды. И сегодня мы гордимся, гордимся безгранично их мужеством и подвигом. Каждый из вас сегодня не просто ради галочки должен на этой школьной линейке стоять. Каждый из вас должен через сердце пропустить каждое слово, которое сегодня здесь было сказано. Цалдӕр азы фӕд-фӕдыл скъолаты паддзахадон тырыса хӕрдмӕ сисыны ӕмӕ паддзахадон символикӕйы фӕдыл уроктӕ ауадзын систы традицион ӕмӕ сын ис стыр нысаниуӕг. Паддзахадон тырыса у паддзахаддзинады символ. Ӕмӕ ныр цалдӕр дӕсгай азты, суанг нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ немӕ размӕ цӕуы. Паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ линейкӕйы фӕстӕ кълӕсты уагъд цыдысты паддзахадон символикӕйы фӕдыл уроктӕ. Астӕуккаг ӕмӕ хистӕр къласты ахуыргӕнинӕгтӕ систы республикӕйы паддзахадон нысӕнтты фӕдыл цымыдисон радзырдты хайадисджытӕ. Плитьяна Чехойты Альдина, информацион рауагъдабон. Абон Къуайса йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой ӕрыгон лӕппу Зассеты Ахмӕты. Уый фӕцӕф Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы. Бирӕ адӕм ӕрбацыд ирон зынгхуыст хъайтарӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ. Йӕ хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ хъайтардзинад кӕй ӕвдыста, уый тыххӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Абон горӕт Къуайсайӕ йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой Зассеты Руслан Ахмӕты. Уый амард Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕстиуӕгӕн. Хъайтарӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрӕмбырд сты комбӕсты ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ, йе мгӕрттӕ, йе мслужбӕгӕнджытӕ, Хуссар Ирыстоны хицауады ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрады минӕвӕрттӕ. Республикӕйы ӕдасдзинады советы нымӕрдар Плиты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, хъайтары ном рох хъуамӕ макуы уа. Президентӕн барамындмӕ гӕсгӕ ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады равдисыны тыххӕй Зассеты Ахмӕт йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министр Марат Павлов банысан кодта, зӕгъгӕ, Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы дӕр фесӕфтой сӕ хъӕбатырдӕр фырттӕй иуы. 13 майы Зассеты Ахмӕт фӕцӕф ӕмӕ уӕззауӕй бахауд госпиталмӕ. Цалдӕр мӕйы дохтыртӕ тох кодтой цард ӕмӕ мӕлӕты астӕу, фӕлӕ сӕ бон не ссис Ирыстоны зынгзӕрдӕ хъӕбулы мӕлӕты дзӕмбытӕй ратонын. Зассеты Ахмӕтыл бӕрзонд Ӕрцӕйцыд 62 азы, уыд йын бинонтӕ, фӕлӕ йын йӕ хъӕбулы райгуырдыл фӕцин кӕнын нӕ бантыст. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 10, изӕры рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 9, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 9, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 10, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 29 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 11, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.